Lélés mut. Hinuni i ngii o likula ba nsébél ho le lélés hinuni, hi mpuue bé. Lélés mut i yé mut a nhôla bé. Mut nu a nsal ndi a oñ bé ndap liyééne jé i tison a nsélél tole i mbai yé ligwééne. Lélés mut i yé mut a mboñ bé mam ma mahol ni bilôk bi nsañ to ni bilôk bi nyañ. Lélés mut i nyi bé le nseñ i adna ni bilôk bi nsañ i ngwal mahol ni i njel ini le woo wada i nkañ bé jomb. Ingéda u ta bé lélés mut, u nyi le i mut a mboñ mam ma mahol i mbai yéé, nyen a yé too mut. Nyen bakén ba bôt ba nti lipém yak loñ yéé. Nyen a nyi le i ngéda a yé i njañge ni bilôk bi nsañ, i moni ba mbédél hiki jô, mi nhôla bo i njel mahol ma bomede ni mahol ma mbai yap. Ha ni nyen ba nkôsna bisuklu, minloñ, mapubi, bôt ba matibla, malép, mbiñ i bôt i ke ni bisu. I moni ba mbédél hiki jô, a nhôla le bôt ba litén li ba yi bé mbagla mandap. A nhôla le bôt ba litén li ba nokna ngoo. Jon u nok le linyañ li matat ma ntômba. Mahol ma mbai ma nla ndigi ba i ngéda bo ba bon ba mbai i, ba mboñ mam ñem yada, ñem wada. Hala wee i ngéda i bon ba yé manjel ni i bon ba yé i mbai ba mbomna i boñ mam ma mbai yap ntôñ. I ngéda u ta bé lélés mut, u nyéñ le we ni bilôk bi nsoñ ni bol kuus moni, ni hoo bisélél binan, ni yibil bisabe bi nyuñga i ke bisu. I ngéda u ta bé lélés mut, i mam u mboñ ni bilôk bi nsoñ bi yé kiine ngén, inyule masoohe i bé i yoñ i ti. I ngéda u ta bé lélés mut, mawanda moñ ma nhôla we ibale bo u mbat bo jam inyu mahol ma mbai yoñ. Masoola ni nu a nkil i kokok. Jon boma i litén i nlama pôôs hiki jô moni. Jon hiki jô i nlama timbis i moni ba mpôôs nye. Boma i litén i nlama ba boma i niiga bôt bijô, mambén ma litén ni sañgal bo i ke bisu. U yi ni le, lélés mut ba mbôñge bé nye hop i ti. I mut a gwé bé ndap i tison ba nsébél, a nsélél, to i mbai u yé i ligwééne, wee a yii lélés, a nlama bé kena litén jéé. I ngéda u ta bé lélés mut, u nyi nseñ i bégés ngeñ.